Góða kvöldið, kæru verslingar, kennarar, foreldrar og aðrir góði gestir. Og verið hjartanlega velkomin á Vælið 2014. Hér stöndum við skemmtinend Verslunarskólan saman, hlið við hlið í Eldborgarsal Hörpu, full af stolti og tilhlökkun. Við erum ekkert smáglöð að fá að halda keppnina hér í Hörpu, flottasta sal landsins. Svo við segjum takk Þórun, hún er alveg með þetta. Já, þessi salur er guðdómlegur. Já, Harpan er guðdómleg, hún er dáleðandi og ekkert smá segðandi. Já, þarna heitir hún naglan beint á höfuðlara. En þessi keppni snýst nú ekki bara Hörpuna, heldur snýst hún aðalega alla á frábæru keppendur sem eru komni hérna saman í kvöld til að skemmta okkur. Svo það gaman að segja frá því að pröfunar í ár fóru fram úr okkar villtustu draumum. Og höfðum við og hljónsveitin ekki grænan grun og varum svo ótrúlega margir hæfileikaríkir einstaklingar hér í Vestló. Við Skemmtó erum ekkert smá stolt og ótrúlega montin að þessari keppni. En eins og við má búast þá er ferlið engin dans á rósum. En við erum það alltaf til í allt. Hvort sem á móti blæs eða ekki. Hvað sem glasið sé fullt eða glasið sé tómt, þá byrjum alltaf höfuðið hátt og gerum okkar besta. Svo kæru verslingar, þessi söngkeppni er fyrir ykkur og við í Skemmtó vonum að þið njóti kvöldsins sem best. Og hér með byrjar nóttin. Nóttin byrjar hér og við verslingar, við lifnum við á nóttinni. Þetta er stundin okkar og skemmtinin okkar og í kvöld munum við vera glöðustu hundar í heimi. Svo bró, brómíó, brómía, brómíkó, bras, brasmahal, tasmahal, hvernig sem við vilja hafa þetta. Gjallega. Já, ég hef ekkert við þess að bæta hana en bara keirum við í gang og njótið. Gleðilega hátíð. Yes. Eruð ekki að fara saman í þennan hérna? Ó, ó, ó! Ok. Helgjær. Kann freka vel við þig en samt ekki því þú dregur fram í mér hlið sem ég eit ekki. Já, nú er þú hluti af sögunni. Já, nú er þú ekki lengur týnt í þögunni. Því ég sé meira sem mig langar að heyra bara ég og þú út að keyra. Langar að spyrja þig svolítið sem heilla mig. Langar að byrja þig svolítið sem langar mig. Hey, gætu mig staðið hliðið mig. Gætu mig farið og tíma okkar varir bara við tvö. Ég alveg út úr heiminum samt með allt á hrein í rauninni. Mér bara alveg sama því þetta gaman. Þess að ég veit ekki hvar ég og hvar ég var og hvert ég fer. Mér bara alveg sama því þetta gaman, gaman, gaman. Ég að brjáluð fagnaðalæti. Ég til í til í, til í allt, til í allt. Ég til í til í, til í allt, til í allt. Ég til í til í, til í allt, til í allt. Ég til í til í, til í allt, til í allt. Ég sama sem, sama með, sama sem engan samvisku. Ég ætti bara tala samvisku, er að fýra sama sem satífu. Dýri gengur laust, rí og trí og æstu frá því ég og fer á fætur eins og Tarantino. Landa, landa, borga ekki brúsa. Drykki með reikning, skrifa á hann eins og busa. Til í til í, til í allt, til í allt. Til því að spila fyrir miljóna böllu, milja, miljóra pillum á pjölu. Hey, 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 hey. Byrjum aftur upp á mig. Þú svo að leynum mitt í gríf. Þó að allt verði svæð.
Við kikki erum það aftur gæð Skiljum eftir brunna brýr Og við tekum dagum í Því það má lækna öllum sár Það má flæra öllum tár Flæra öllum tár Keirum við í gang, keirum við í gang, förum bráðum dansa Látum tíman líða og dættum í það Og taktum sé að koma það, látum við að býða Því að nóttin byrja hér Nóttin byrja hér, nóttin byrja hér Og ég að skemmta mér Láka til að sjónum því, bara þú og ég Komið sæl, kæru veslingar og eru velkominn í hörpuna. Þetta það helst sem að frétta af árinu. Lúsafaraldur hefur geisað yfir verslunarskólan eins og eldur sinu og enn verið að rannsaka málið. Allar vísbendingar benda til þess að fyrsti sýkti einstaklingurinn hafi verið Sverrir Þór Sigurðarson. Betur þekktu sem Sveppi Pepp, Sveppi Gellu Jeppi, Sveppi Sjórninga Leppi, Sveppi Róni Sveppi Akkari, Sveppa Lana, Sveppalicious. En talið að upp af faraldursins megi rekja til naggrísa hans. Og það eitt helsta sönnunargagn þess að hann hafi rakað af sér skeggið. Engin formleg yfirlýsing hefur komið frá Sverri varðandi af hverju hann rakaði af sér skeggið, en allt bendir til þess sökum lúsa í skeggrótans. Þannig að það að Jóna Þóri Pétursdóttir ritstýra Vaff 81 hefur stofnað séreignasjóð á sínu nafni og hvetur fólk til að leggja inn á hana 50 krónur svo hún hafi efni á að mæta á viðburði skólans. Ástæður benda til þess að Ruth Tómasdóttir virkur meðlimir í 12.00 hafi leikið sömu stelpuna í nýjasta lagi hjá 12.00 vegna þess að hún hafi verið fárveik. Býtu nú við, það er eitthvað vel að segja mér hérna afsakið. Nei, ástæðan fyrir því að hún var, það er sem sagt ástæðan svo að hún var ekki valin í hlutverkið. Hashtag takkvaka. Íþró legendið og peppaninn Björn Bergson hefur verið lagður inn á geðspítalan Klepp eftir að dauðaða gríman hans féll. Hinn raunverulegi Bjössi hefur komið í ljós og víst bara mjög venjulegur strákur. Hann býður þér ekki alltaf í löns og ekki alltaf peppaður.
Það var hömmerparti í kjallaranum, það var hömmerparti í kjallaranum, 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 það var hömmerparti í kjallaranum, hömmerparti, það var semst hömmerparti í kjallaranum. Og nú snúum við okkur að íþróttum. Á morgun fer fram stór bardagi ársins þar sem Andrea Björns og Karen Jóns slást upp á líf og dauða fyrir hinn alræmda kók samning. Andrea Björns segist hafa reddað þessum samningi en Karen tekur alfarið fyrir það og ætlar að leggja fram basshöndir sem vitni. Já, Tryggvi No Swag hefur fengið fjölda tilboða frá íþróttaliðum út allan heim eftir að magnaða peppræðan hans fór sigur för netheima. Þessa ræðu hélt hann fyrir lag Rjómans, Peysu Fatan. Nei, afsakið, keirum inn í helgina eða breytti tímar, ég man nú ekki alveg hvað þetta en það var allavega eitthvað ófrumlegt jamlag, það alveg á hreinu. Já, meira var það ekki þetta skiptið en til hamingju með daginn kæru veslingar og njótið vælsins við ætlum enda þetta unga skólastjóra að borða hátíðismat. Ég þakka fyrir mig áfram Vestló, lífa Vestló. Er það rúla? Sko, Ingibjörg, við erum alveg að koma. Bara bílar að bila þig og hérna... Ef við finnum þetta Ölver, þetta Ölver. Gallin að hann vill ekkert fara úr fjósinu. Ölver, afstað, komdu áfram. Koma svo. Harpan að bíða. Geðu okkur 10 mínútur og fókaðu þess að zooma þess á Ölver. Check out. Nei, þetta annar að koma, við erum að koma. Við erum alveg að koma. Nei. Þetta búið. Þar hafið það. Strákarnir eru seinir. En ég heiti Ingibjörg Ásta Bjarnadóttir og ég einn af kynnum kvöldsins. Ég ætla að byrja því að bjóða okkur hjartalega velkomin á Vælið 2014. Svo langar mig til þess að kynna fyrir ykkur þetta myndilega fólk sem situr þetta í miðjum salnum. En þau skipa einmitt dómnefnd kvöldsins. Þetta hinn mikli marmarakóngur Friðrik Dór Jónsson. Allir elskana, allir dýrskana, allir dáana. Þetta að sjálfsögðu Birgitta Haukdal. Og síðastur, en alls ekki sístur, mikill meistari og umboðsmaður Íslands. Þetta að sjálfsögðu Einar Bárðarson. Svo langar mig til þess að kynna ykkur fyrir hljómsveit kvöldsins. En þeir heita undarlegum nöfnum. Það eru þeir Vladislav Spilman, gefa honum gott klapp. Hann á píanó. Næstur háhraða 4G Þorvaldsson á þríhorn. Galileo Leviel Pálsson á trommur. Ballmennið fyrir gefið ógurlega á bassa. Heilagur Reynir Johnson á gítar og raddir. En þá bara gestið neina að bíða. Ég ætla að kynna fyrir ykkur fyrsta keppanda kvöldsins. En það hún Ísól Rut Reynisdóttir með lagið Dreams. Gefið henni gott klapp! Þannig myndi ég bregðast við að ég myndi vinna á væli. Þannig myndi ég líklegast fara á brikkaran með brinksaranum. Líklegast.
allar þessum hlutum. Klíklegast það sem ég hef gert er að fara til Hawaii og dansa húla-húla. Ég heiti Ísól Rut og ég ætla að taka lagið Dreams með Fleetwood Mac. Steinn heiti ég og með mér
Jóhann Gunnar Jóhannsson. Og við erum kynnar með Ingibjörgu hér í kvöld. Vá. Wow. Þetta eitt ógeðslega stórt hús. Og eitt stór salur sem erum í einmitt núna. Gaur, þetta næstu fullur salur. Jóhann, fullur salur. Það eru 1500 manns. Einfaldir útreikningar segja mér að það eru næstu 3000 augu að horfa á mig, einmitt núna. Athyglisjúki, ég bara búin að fá minn skammt. Ég gæti að vera heim núna. Það var nú mikið sagt. Þegar ég á beðinum að vera kynnir, þá átti að ég mér ekki á því að þetta svona stórt. Ég meina að pæla í þessu. Þetta undankeppni fyrir sko aðalkeppni sem í íþrótthúsi á Akureyri og við hér í Hörpunni. En árum við höldum eitthvað mikið lengra þá langar mér að bjóða kennurunum sérstaklega fyrir komuna. Það mér mikils fyrir því að þið getið séð mér gera eitthvað jákvætt loksins. Ég meina að eina sem það hefur séð mér hingað til bara nefnir ekki að Facebook, Snapchat. Talandi Snapchat á mig, þá var hann skvísa að hoppa upp í top friends af þér, gamli hundur. Gaur, ég hata Snapchat. Leiðum einhver gæla að hoppa upp í top friends, þá halda bara allir við sem fara að byrja saman. True. En næsti keppandi einmitt með frekar hressandi top friends. Jú, hún býður upp á nýjan bro í hverju einustu viku. Já, þetta hún Karen Ósk. Með lagi Mamadou. Gjörðu þessu vel. Yrkir Bingi Mötarsson er, hann svolítið snúlli, eða kannski snáði frekar. Ef mér væri búið í Marmara Sofa Chill með Veslu Boys, þá myndi ég segja, fuck já. Hver er maður top friends á Snapchat? Það eru Árni Steinn, Bjarki Lill og Albert. Ég heiti Karen og ætla að taka Mamadou með Pixie Lott. Every night I go, every night I go, sneaking out the door. I lie a little more, baby, I am helpless. Something about the night and the way it hides all the things I like. Little black butterflies deep inside me. Oh, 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 she knew about me.
Snappari kvöldsins bara í góðu lagi. Endilega allir á Snapchat, það Karen Ósk 97. En núna viljum við kynna fyrir ykkur official hashtag of the night. Og í leiðinni taka official mynd kvöldsins. Já. Við viljum fá tvo sjálfboðilega. Er ykkur sjálfboðilega, upp með hendur? Kóðu. Gati, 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 gati. Yeah. Get a stain, bro. Gamli, skæri vinnur. Stain minnur skæri, bro, ertu heimskuðir. En það mikils að vinna, strákar, þið að fara í keppni. Þið að fara í blað, skæri, stein. Ég segi bara einn, ég segi tveir. Ég segi go! Til hamingju, kalli minn, þú tapaðir. Þú fara að taka mynd Gamli, á okkur. Gamli, þú fara að vera með. Þú, meistari, þú fara að vera með á myndinni! Sick, bro. Komið það? Já. En hashtag kvöldsins takk Þórun. Takk Þórun. Það takk Þórun. Já. Af hverju takk Þórun? Jú, ég meina, ef það væri ekki fyrir Þórunni, þá væri við ekki hér. Einu sem Benni gerir vera að labba upp í pontu og segja, Harpan, ekki búið að panta hana eða? En það kom að næsta keppata kvöldsins. Og við kjósum að kalla hana Mömmu Versló. Jú, hún hætti einmitt í Nemo til þess eins að vinna Morfís fyrir okkur. Fyrir okkur. Þetta að sjálfsögðu Bára Lind Þórarinsdóttir. Með lagið Stand By Me. Sorry, ég segi. Sorry. Það byrja að taka upp. Ef ég vinn valið, þá myndi ég dansa. Ég heiti Bára Kind. Nei, nei, nei. Ég heiti Smára Lind. Ég heiti Bára Lind. Og ég tek Stand By Me með Benny King. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see, no, I won't be afraid, no, I won't be afraid, just as long as you stand. Stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Darling, stand. Stand by me. If the sky that we look upon
Sæll, Eddi. Djöfulli kalli flottur í tauginu. Ég veit, gamli, segðu það, hvar fegst þetta? Vantalega í herragaðinum, hvar var það? Nei, þú ert að grínast, ég líka. Var kallinn að splæsa? Yeah, bra. En Ingi Björg, þú ert flott í kvöld. Satt, hækkar alveg svona solid 7 í 8 og 5. Bing! Ain't no chicken legs gonna bring me down. En Ingi Björg, hvar fegstu þennan æðislega kjól? Í dukkuhúsinu. En næsti keppandi, hann alltaf flottur í tauginu. Heldur betur. Mm-hmm. Þetta að sjálfsögðu hann Bjarni Daníel. Með lagið Kissing a Fool, gjörðu þið svo vel. Ef ég vinn valið þá ætla ég að fuck it up. Gildi mínu lífinu eru, já, þakklæti, bara sparsemi, hófær og jólin. Já, en nú svolítið tekið þátt í sjónvarpi. Vil ég lítið sjónvars þá þú getið dætt hann Ísland gott talent. Verið undrarastunum. Uppáhalds jólalagið mitt er hann að snjókot falla. Það var allt og allt, allt og allt, börnin leika. Já, finn þér saga. Ég og Yrkir Bingimundarsson hittist einmitt niður í bæ á Þorvaldsmessu í fyrra. Það var fyrir jólin, það var góður dagur. Ég heiti Bjarni Daníel Þorvaldsson og ég ætla taka Kissing a Fool með George Michael. Could have been your star. You listen to people who scared to the death, and from my heart, it's strange that you were strong enough to even make a start. You'll never find the peace of mind till you listen to your heart. People, you can never change the way they feel. Better let them do just what they will, for they will. If you let them steal your heart from you, and people will always make a lover feel a fool. But you knew I loved you. Could have shown them all. We should have seen love through. You fooled me with the tears in your eyes. You covered me with kisses and lies. So bye. Gonna be a star. I'll pick up the pieces and mend my heart. It's strange that I was wrong enough to think you'd love me too. You must have been kissing a fool. Oh, you must have been kissing a fool. I said you must have been a kissing a fool. Compared to end.
up the pieces and mend my heart. It's strange that I was wrong to think you'd love me too. You must have been kissing a fool. Oh, you must have been kissing a fool. You must have been kissing a fool. Helgi Val. Þetta var brotastic. Hjá okkar manni Bjarna. Mér fannst þetta bara eiginlega bara fullkomið. Talandi um fullkomið þá Jói vinur okkar svolítið að vinna með fullkomnu ímyndina. Já, það rétt. Hann keyrir á hvítum Audi, fer alltaf út að skokka þenni þunnur. Vinnur í herragarðinum. Treat his body like a temple. Já. Svo líka bara læra hann alltaf heima og með fullkomnar einkannir í skóla. Hann með 10 í mætingareinkun. Það rétt. En þetta var bara ekki nóg. Nei. Grækin maður. Hafið þið heyrt kjallaramálið? Hafið þið heyrt græðkina? Ja. Jóhann var einmitt arkitektinn að kjallaramálinu. Hann kom fyrir bjór í nefndi kjallaranum, pantaði síðan hvíta hömmurlimu og sagði síðan öllum vinum sínum að vera leynilegt partí í nefndi kjallaran. Veitu, og svo mætti hann ekkert sjálfur? Já, með einhverja sökka afsökuna, hann sagði að hann fikk í bolta í hausinn og er eitthvað illt í maganum. Megar ekki einhverjum sens. Megar ekki sens. Jesus. Og þetta gerir hann allt til þess að upphefa sjálfum sig. Já, það On them little wings. Það kom að næsta keppanda kvöldsins, gott fólk. En það að sjálfsögðu, hún Sigrún Ágústsdóttir. Með lagið Little Wing. Rocky, hann ofmetinn því að hann heldur hans eitthvað að syngja, hann komst ekki hann sinni í væli. Oh my god. Maður. Ég samt ætla að segja og það ljótt sem ég ætla að segja. Ég heiti Sigrún Ágústsdóttir og ég ætla að syngja Little Wing með Jimi Hendrix. It's all right, it's all right.
butterflies and zebras and moonbeams and fairy tales. I'll see everything's about is riding in the wind, little Jói, gaur, ég finn ekki buxuna mína, það allt svart. Gaur, hvar fokin buxunar? Jóhann, ég veit ekkert skóna mína, Jóhann. Hvar skóna? Með, gottum með sokkin? Hvar anskotanum með drasli okkar? Fuck, djöfullin anskotan, jösus, ég... Fuck. Fuck. Strákar, eru það grínast í mér? Voru ekki búin að taka þetta atrið út, eða? Já, jú. Það allir löngu búin að sjá þessa tippi. Drulluðu ykkur í og gæðið ykkur í. Sjóðu hvernig gerðan á fyrsta bekk, horfðu á mig. Horfðu á mig, ég vil maður starri. Nei. Næsti keppandi kvöldsins. Hann á skilið að vera á sig sviði nakin. Þetta að sjálfsögðu hárboltinn Helgi Valur Gunnarsson. Með lagið If I Ain't Got You. Gefa hann í gott lag. Hver mér í skotinni? Ég skotin kjartan mig. Ég elska hann bóta lífinu. Hæ, Helga. Hvað vanmetið? Þetta. Mín fyrstu bringo. Þessi bad boy hérna. Á fjólabekku. Í grunnskóla. Já, ég heiti Helgi Valur Gunnarsson og ætla að syngja If I Ain't Got You með Alicia Keys. Mama, just kill a man, put a gun against his head, pull my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now you're gone and thrown it all away. Some people live for fortune, some people live for the fame, yeah. Some people live for the power, yeah, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within. Oh, I've been here before, but that life's a bore, so full of the superficial. Some oh.
time has come. Sun shivers down my spine. Body's aching all the time. Goodbye, everybody. I've got to go. Gotta leave you all behind and face the Helgi á flottu maður. Hann veið kraftur kókamjólk. En Árni, þú ert ekkert klói. En ég repa kókamjólku góðsann að það til í dag. Næs. Árni, ég Maggi Víglunds úr Monstersmyndinni. Flott, Jóhann. Takk. Ingeborg, hvað þú? Kartöfla. Sick. Flott. Mér finnst það líka geð flott. Ég ætla að vera þetta þegar ég fer að dimmitera. Ingeborg, við dimmiturum ekki. Við erum betri en það. Við förum að klikka galakvöld og svo beint til Marmaris. Marmaris, Marmaris. Ég var til Marmaris, ég var til Marmaris. Og gleyma í marki. Hey, á meðan í mann. Ég er að fara í útskjötaferð og ferðin minn kosta sitt, þannig ég var að pæla. Nei, já. Finnst þið nú við hæfi að beða þetta fólk að sponsa einhverja djamferð fyrir þig til Tyrklands? En pæla þess í þessu, ef allir myndu bara gefa mig, þú veist, 17 krónur eða eitthvað, það fer ég bara frítt. Þetta var yfir strikið, Jóhann. Gekkið hugmynd. Nei. Það kom að næsta keppanda kvöldsins. En það er Ingibjörg Rut Einarsdóttir. Með lagi Born. This. Way. Am I right? Ég myndi vinna vælið, hótti ábyggulega að fá bara eitthvað áfall. Vil ég kaupa risarengur? Nei. Er ég the white Beyoncé? Pretty hurt! Já. Já, ég alveg viss ég vil ekki kaupa þessar helvitis risarengur. Ég heiti Ingeborg Rut og ég ætla að syngja Born This Way með Lady Gaga. Superstars. She rolled my hair and put my lipstick on in a glass of her boudoir. There's nothing wrong with loving who you are. She said, 'cause it made you perfect, babe. So hold your head up, girl, and you'll go far. Some prudence and love your friends, so we can rejoice the truth. In the religion of the insecure, I must be myself, respect my youth. A different lover is not a sin, believe, capital H, I am A. I'm on the right track.
Don't be a drag, just be a queen. Whether you're a broke or evergreen, your black, white, beige, your leather scent, your Lebanese, your Orient. With the life disabilities left you outcast, bullied or teased, rejoice in yourself today, cause baby, you were born this way. No matter gay, straight or bi, but spree and trans gets alive. I'm on the right track, baby, I was born to survive. No matter black, white, beige, or I or Orient, mate, I'm on the right track, baby, I was born to be brave. Oh, there ain't no other way. Baby, I was born this way. Baby, I was born this way. Oh, there ain't no other way. Baby, I was I'm on the right track. Baby, I was born this way. I was born this way. Hey, I was born this way. Hey, right track. Baby, I was born this way. Hey, I was born this way. Hey, I was born this way. Hey, right track. Baby, I was born this way. Hey. Tók eftir hvað það var gett svona klapparlag. En nú komið að hlé og ég hvet allan til að æfa klapparann í hlénu. Fáðu ykkur appelsín í gleri eða eitthvað. Tópa sig óbál, skiptir ekki máli. Við komum að vermi spori. Hér búið. Halló, halló. Fékkst þér einhver appelsín eða? Nei, ok. Hey, sæti, fóðu sæti. Am I right, bro? Hey, bro. Yeah, bro. Thanks, bro. Takk. Takk fyrir að segja þetta á fyndi. Takk. Jæja, þetta sest þér. Fóðu einhver sæti. Allir sest. Yeah. Stráka, ég var að pæla. Já. Ég held að sé ömulega leiðilegt að búa í Lúxemborg. Nú, hvað segir það? Hvað segir, hvað? Af hverju? Já. Af því að það er allir svo ógeðslega mörg áhugamál og það er allir svo ógeðslega góðir í þeim. True. Næsti keppandi erum við búin að búa í Lúxemborg í 15 ár. Og kann 5 tungumál reiprennandi. Hún kann á fiðlu, hún kann á píanó og hún kann á blokkflötu. Og ekki gleyma því að hún geðveitt góð að syngja hann og svo verður hún ekki hér, am I right, bro? Yeah, bro. Þetta hún Helena Guðmundsdóttir með lagið You! Hvernig myndi ég knúsa á Deluxe þegar ég vinn væli? Björn Bergs, mér finnst hann ofmetinn, það dóiðar enginn svona mikið. Seðlabanki NFFI, mér finnst hann ofmetinn, Höddi Lux kann ekki að fara með peninga, sko. Ég heiti Helena Guðmundsdóttir og ég að fara að syngja Youth með Daughter.
you're still bleeding, you're the lucky ones. Cause most of our feelings, they are dead and they are gone. Setting fires to our insides for fun. Collecting pictures of the flawed director home. It was a flawed direct this home. You caused it. You caused it. You caused it. And I've lost it all. I'm just a silhouette. The lifeless face that you'll soon forget. And my eyes are damp from the words you laugh. Ringing in my head when you broke my chest. Ringing in my head when you broke my chest. And if you're in love, then you are the lucky one. Cause most of us are bitter over someone. Setting fires to our insides for fun. To protect our hearts from ever missing them. But I'm forever missing him. Ég panta þess að fokkin hörpu þegar þið er nót af mér, sko. Ég á þetta fokkin væl. Fokkin nöndur þér. Ég heiti
hljómsalka og ég ætla að taka Habits eða Stay High með Tough Low. Þetta var mjög vel gert á Þórunni þó að ég segi bara sjálfur frá. Já, mér varst það geggja á Þórunni. En, bro, hvað fannst þér? Bro, Sif. Jep, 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 herrið, mér datt svolítið í hug, ég er hérna. Já, blessaður. Komið með mér. Blessaður, bro. Herrið, ert þú ekki pappmanns Ara? Jú, það passar. Herrið, ert til ég að segja mér smá, kannski sögur á hún? Já, ég get alveg gert það. Bara láttu að. Einhverja huggulega jólasögu, eða fleiri. Já, já. Hann er það mikið jólabann. Já, hendi hana. Já, já, fyrir svona, hvað, 12 ára síðan, þá byggum við Harry Potter saman tveir út í Vesturbæ. Og einhvern tímann
réttur jólin, þá vorum við í búð, einhverstaðar í Breiðholti. Og það kemur maður og býður hann konfekt, sem að þykur. Svo kemur annar maður og öðru kona og býður hann konfekt, sem að þykur. Svo kemur þriðja manneskjan með makkindóstól og býður honum og þá segir, nei, þetta komið nóg. Ekki meira konfekt fyrir þig allir mig. Hann var 4 ára, svo. Svo að hérna, ég tók rauða konfektmólan og stakk honum í frakkavasan. Og hérna, síðan leið og beið, jólin kom og fóru og í lok janúar þá erum við að keyra þarna. Við leiðum í matabóðin, framjá sér sömu búð. Já, sömu búðinni. Og hann gleymir aldrei strengur. Hann gleymir aldrei neinu. Og þá segir hann, pabbi, hvað var þarna rauða konfektmólanum sem að, hérna, við fengum hann í þessari búði, séu þú ert í sama frakka? Já, ég finnst þér ekkert hvað var að tala og svo ég segi bara, já, ég át hann. Nei. Og, jú. Og hann fer svoleiðis að hágráta við þessari spanna. Hann situr í aftursætinu og hann hágrætur og við erum að, það er kortir og leiðinni heim til okkur, hann grétir alltaf leið. Svo erum við að beygja inn bræðrabökkastíða sem við byggum. Svona hættur að gráta og fann að snökta og svo leggjum við fyrir utan húsið okkar. Það var hann alveg hættur að snökta og slekk ljósið bílnum og það heyri allt inn eftir sögum. Var hann góður? Þetta var ein góð jólasaga yfir til ykkar. Já, en næstur á svið er einmitt krullu krútið okkar, Ari Páll. Já. Og með lagið Somebody to Love. Í meistari meistrana Stjórnin Klárlega ofmiði Einhverjir tappar sem halda við stjórn í skólanum Þetta er skóli minn Það vita allir Snillingur Uppbóðs liturinn minn Ætli að vera ekki að vera appelsinningur eins og bláisalur Ég heiti Ari Páll Karlsson og ég ætla að taka Somebody to Love með Queen No fear
gotta get out of this prison cell. Someday I'm gonna be free, Lord. Somebody to love, fight. Somebody to love. Þetta var vígalegt hjá Krulluklúðinu. Getum við ekki amen? Sæll Eddu, bro. En heyrðu, tjekkið það að stendur hann á spjaldinu mínu að sé eitthvað undir þessu sæti. Má ég sjá? Hvað sæti er það? Sæti þrjú, má ég sjá, þrjú fjögur. Það var nöllur þannig að tjekka það. Wow. Hvað það? Þetta eru nöllur. Þetta eru nærbuxurnar. Hvað meinar þú nærbuxur? Jú, nærbuxurnar sem Aron var í þegar hann sprengdi MR. Já, býtu, það góð vísbending einmitt, hver næsti keppandi? Já, Aron, ég var að... Það að sjálfsögðu Aron Brink með lagið Þú og ég. Gaur, ef þetta eru nöllurnar, þá hljótu þetta vera nöllurnar sem hann misti svennarinn í líka. Gaur, já, kamrinum í eigum mér. Sick, bro. Ok, sorry. En að, mér byrja að blá upp bara. Ég er svo heimskur! Tjók. Nærbuxna sem ég var í þegar ég sprengdi MR voru nærbuxna úr Primark. Kostuðu ekki mikið. Það eru úr Primark. Og þetta var svona space nærbuxur. Svona game nærbuxur. Ég ekki grínast. Hæðuðu! Ok. Ég heiti Aron Brink og ég ætla að syngja lagið Þú og ég. Hvað gera skal, ef tíminn svar?
búum til góðar minningar. Ég veit að þið sárt, ég veit að þið sárt ef ástin flýr. Og hver sagði hvað, engum máli það skiptir eftir að þú fer alltaf ég hjá þér verð. Þú og ég, samband okkar einstakt er, inn í framtíðina held með þér, því örlögin segja að þú og ég, ekkert okkur stöðva fær, við færumst alltaf nær og nær, því örlögin segja að þú og ég. Hvað gera skal, gatan er greið, við mætumst við sátt á miðri leið. Ég veit að þið sárt, ég veit að þið sárt ef ástin snýr baki við öllu. Við samála erum ekki allt, en þá andamálum tökum við á. Inn í framtíðina held með þér, því örlögin segja að þú og ég, ekkert okkur stöðva fær, við færumst alltaf nær og nær. Það er bílu stemning í Hattarbygginu og ég er í bílu stemningu og það er bílu stemning og ég ætla að kynna fyrsta keppandann, þetta er Karen Ósk. Já, ertu búin að snappa mikið hennar baksins? Smá. Hvað langt sem þú fórst í sleik? Ég er alltaf að segja. Viltu koma í sleik? Nei. Flott, ok. Já, nú ertu oft kolluð inn á hvíta Beyoncé, hvað er að segja við alla þína haters? Bara, I love you. K.O. haters. Ok, það er Helena. Já, Helena, varum við til að segja eitthvað á frönsku? Salut. Ó, ég elska það líka. Flott. Jæja, Bjarni. Má ég fá að hefa eitt örstu dórði? Láta hattinn ganga. Sittlinur, bro. Herðu, hvað
Hvernig var að vera svona einn upp á sviði? Ég veit, þú varst í Ísland gott talent og þar varstu með mörgu fólki og nú ertu mikill fram á potter og hvernig var að vera svona einn og fólk greiddi einn? Það var cozy. Það sem ég held. Jæja, Ari Páll. Nú ert þú oft að kalla þér hinn hvíti Freddie Mercury. Ætlar nokkuð að deyja verið þrítug? Nei. Þín væri sárt saknað, bro. Yfir til ykkar. Þetta var helstu betur hressandi. Hressandi, svona tilbreyting. Helstu betur. En við ætlum að vinda okkur næstu keppendur. Mm-hmm. Þeir mynda saman bandið Not Broke. Með þeim er danshópur sem heitir The Element Crew. Þeir ætla að taka lagið Every day I'm hustling Slash Where you be Gefum gott það Ég er ekki allir dýr. Kannski bara rándýr. Rándýr. Fresh as you know me. Okay. Fjórðahæðin. Ofmetið. Reynslan er alltaf betri. Reynslan er alltaf betri. Þó að fjórðahæðin því hæft, en þú snýr hlutverlum við, þá er hún leggst. Ég heiti Stefán. Ég heiti Styrmir Elí. Saman myndum við Not Broke. Við erum að taka every day and hustling og við erum kunnið today. Not Broke, Animus Crew, we're coming live at you. Vestló, the Playboy's Paradise. Sætar stelpur og cool gauðar. Þrautur í korterinu, kebab í hádeginu og nokkri Bjössi Bergs á kvöldi. Allir með iPhone 6 að stunda iPhone 6. Og ertu ekki að snappa þetta, þá snappa ég bara. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Every day I'm, every day I'm, every day I'm hustling. You suckers think you're tripping with gas. I'm the boss. 745, why don't white that soy sauce? Soy I got him wide, I got him long, I got him fast. I keep them coming back. We keep them coming back. I'm in the distribution. I'm like Atlantic. I got them pretty things fly across the Atlantic. I know Pablo, Pablo. Noriega, Noriega, the real Noriega. He owe me 100 favors. I ain't a patty player. Hustle, they still do their thing. My roof back, my roof back. My money rides, my money rides. I'm underpants, show you what I'm running like. And when they stash black, I cry for 100 nights. 100 he got nights. 100 bodies, serving 100 bam, lives. Bam. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Every day I'm, every day I'm, every day I'm. We don't steal cars, but we deal hard. We deal hard. Rip it real hard. Rip it, rip it real hard. I caught a charge. You caught a charge. I caught a charge. Rip it real hard. Rip it real hard. Blah, blah. Ra. I stop. My homes in check, in check. You buy Nike for yours. Okay now, say they want their love. I'ma bring that noise, that noise. Check my words on flight, on flight. Yeah, they call that airtime. Okay now, murk him in the middle of the street. That gon' be his deadline. Yeah, you gon' respect my God. I body on my tech man. Say you nobody till somebody gon' body you. Flat la pa, pocket full of dead guys. And you know I'm anti-social, anti-labor, anti-cool, nigga, anti. Looking at the star, they're spaced out. Try to tell myself and take off. I go to work with no days off. Everything I'm paid off. Shorty street bear made off. But you did it just for me, nigga. Rich kid feel like a space bar, but I'm much rather than leave, nigga. I've been getting money, where the fuck you been? Hold up, I've been getting money, where the fuck you been? Tell
undan. Það er bara einn motherfucking skóla á landinu. Þetta var bíla maður, real bromance going on, sko. Yeah, bro. En Árni, þú átti þér smá sögu minn næsta keppanda. Ertu konan sem brautum í hjartað? Jáp, þetta hún. Árni, þið fóruð okkur að íspíldúra þetta ekki? Jó, nokkur íspíldúra og mynd á Insta og... Mynd á Insta líka? Síðan hætti þetta bara. Hætti þetta bara? Jó. Árni, hvað gerðist? Ég er ekki að tala það. Árni. Ertu bara farinn? Nei, já. Ástin maður. Við vitum að sjálfsögðu öllum hverja við erum að tala. Þetta nú Rut Tómasdóttir. Hún var að taka lagið Lady Marmalade. Gjörðu svo vel. Já, pabbi minn í alvörunni hamborgara Tómas. Gera besta hamborgarna í bænum. Mér finnst Yrkir bingimyndar frábækagi. Hæ, skvísur, gott að nota kókosolja eftir rakstur. Broskall, hjarta. Ég heiti Rut Tómasdóttir og ætla að taka Lady Marmalade. What's on my soul, sisters? Let me hear your flow, sister. Hey, sister, go, sister, soul, sister, go. Yeah.
Þetta var eitt ruglað atriði, maður. Þetta var samt sem áður síðasta atriði kvöldsins. Bro! Kvöldi ekki búið. Nei. Núna getið þið, sem sagt, valið atriði svona salsins. Atriði kvöldsins, skulum við kalla það. Já. Það ætti að vera komið undir bara skjáin, en það ekki komið. Nei. En þið verðið sem sagt að hringja í númerið, hér það? Já, já. Það kostar sem sagt 15 krónur. Bara eins og hringja venlega símtál, þið með ekki senda sms, þið verðið að hringja. En núna eru dómarar að fara ráðum sínum. Já, það sem sagt dómararhlé. Þeir eru að fara að taka mjög stóra ákvörðun eða hver fer fyrir hönd Verslunarskóla Íslands á söngkeppni framhaldsskólanna á Akureyri. Já, úr hörpunni í Íþróttahúsi Akureyri. Þetta svolítið eins og að hætta með svona get heitri kærustu og byrja svo bara með ljótri. Já, svona sem það Rut tætti með mér og byrja með teit. Árni. Árni, mér teit bara miklu sætir og flottari gaur en þú. En við ætlum að bjóða velkomna á svið Elínu Hörpu. Elín Arpa í hörpunni, what? Am I right? Am I right, bro? Hún ætlaði að taka sigurlagi frá því fyrir hann, nei. Hún ætlaði að taka Billy and the Jeans. Miss. Móður fyrir. Gerið það, gerið. Snúðið við ykkur. Já, guð. Bro, bro! She was more like a beauty queen from a movie scene. Said, oh mine, but what do you mean? I am the one who will dance on the floor in the round. Said, I am the one who will dance on the floor in the round. Told me her name was Billie Jean. She caused the scene. Every head turned with eyes that dreamed of being the one who will dance on the floor in the round. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking your till three, she looked at me, showed a photo of baby crying, his eyes look like mine. Go on, dance on the floor in the round. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking your Billie Jean is not my lover.
Erum við Sakara sem er ekki ennþá kominn? Fokk ég ykkur, hún er kominn. En ég fekk samt frábæra hugmynd að ég ætla að tefja tíma með einhverja bylgju en hún er komin þannig að mér langsamt fokk mikið í bylgju þannig að ég er að spá að láta ykkur gera bylgju. Er það til í bylgju eða hvað í gangi hérna? Alright, byrjum hér og 3, 2, 1, bylgja! Bylgja! Shit! Og hvað er hátt upp maður, shit. En ok, sagði Garðar, skýða einhver klapp. Halló. Ég ætla bara að byrja að því að segja hvað þið eruð öll falleg svona hérna að utan og ekki það að ég vilja að þið gagna álíkt eða eitthvað að mér finnist eitthvað ljótað innan, ég bara sé ekki inn í ykkur. En hérna, en það samt í alvörinu magnað og nú ég ekki einu svona grínast en ekki hlæja hvað þið eruð miklu fallegri en aðri menntaskóla krakkar. Það eiginlega pínlegt. Ég eru bara eitthvað svo töff, sko. Ég klæddi mig meira svo upp fyrir ykkur, svo var mér svo kalt á leiðinni og ég þurfti að drífa mig á svið. En þið sjáu kannski alveg í hvaða menntaskóla ég var. En að því mér hefur alltaf dreymt að vera svona falleg, eins og því... Nenna að klappa því mér hefur alltaf dreymt að... Ég held að sé draumur allra listamanna að fækka fötum í Eldborg undir dynjandi lófatinn. En hérna, eru þið ekki annars hress? Eru þið ekki miklu stuði, má ég heyra? Ok, þegar ég segi ha, segið þið ha. Ha? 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 Sjálf sko, sjálf þóli ég ekki svona spurningar þegar ég út í sal. Af því ég held alltaf í alvörinni að sá sem spyrja þeirra hafi áhuga á mér og tilfinningu mínum, sem hann hefur ekki. Þau veitir, þannig ég enda ótrúlega oft í eitthvað svona, eru ekki allir í stuði? Nei, afsakið, hérna, Bjöggi, Björgvin, Bó. Ekki ég, ég er í mjög þrúandi ástasambandi og ég óttast að ég sé endurtaka mistök móður minnar. Og svo er Björgvinni Halldórssyni alltaf alveg saman hvernig mér líður. Og því miður er hann ekki eini tónlistamaðurinn sem er nákvæmlega sama um tilfinningar mína. Það er líka þarna þyrfti, er ekki allir sexy? Nei, ekki ég. Ég var að... Greinast með klamyndi og byrjaði á blæðingum í fyrra dag og hef ekki náð að skipta dömubindi þannig ég eiginlega bara fyrir ykkur ógeðsleg takk. Gæti einhver sagt, skiljiði, einhver kannski vinkona mín sem var að greinast með klamyndi og var mjög óþrifaleg. Ekki ég. En svo er Helga Björs, hún er mér líka alltaf nákvæmlega sama hvar ég er stödd í tíðarhringnum þegar ég fer á tónleika með honum. Af því að tónlistamenn, þeim er alveg sami um hvernig manni líður í raun og veru, skiljið. Þeir eru svolítið, tónlistamenn eru svolítið svona eins og ofbeldismenn, eða þið veit svona heimilisofbeldismenn, skiljið. Sem að hérna er raun og veru alltaf sama þeir svo krefjast svona stanslustu burt sér frá því hvernig fólki líður í raun og veru. Þeir koma alltaf svona, þú veist, með svona krafti og alltaf svona í því og eru ekki allir í stuði? Er ekki gaman, krakkar? Jú, pabbi, það er mjög gaman. Við sískinin erum í mjög miklu stuði. Já, er það ekki? Er ekki gaman? Ertu ekki sexy? Ertu ekki sexy, Margrét? Og ég fór að hugsa, sko, hvað væri gaman ef tónlistamenn hefðu í alvörunni áhuga á okkur, skiljið? Þá væri þeir heldur ekkert alltaf svona beina mikrofónu bara svona eitthvert út í salinn. Þá myndi þeir bara spyrja svona að þú veist, er ekki allir í stuði? Þú, herra minn, hvernig hefur þú það? Ert þú í stuði í dag? Já. Gott og ítalega svara, en þú, frú minn góð, ert þú búin að fara í leghálsskoðun? Já, alveg. Skiljuðu, þannig að... En þú, ert þú sexy? Nei, þú ert ekkert sérlega... Þú, ert þú sexy? Skiljuðu, það myndi svona... Þeir hefðu... Wow! Ég var að sjá þetta. Og þeir eru svo rík líka, falleg og rík, krakkar. Maður verður bara feiminn, sko. Nei, og ég fór að hugsa hvað væri, sko, gaman ef tónlistamenn hefðu svona raunverulega náhuga okkur, skilu. Hvað væri gaman að fara eins og til dæmis til eyja, þið vitið, ef eyjar myndu bara byrja svona, þið vitið, þetta væri svona, já, mikrofóti myndi alltaf bara fá að ganga svona, eins og ég heiðarleika hring, skilu, allir myndu fá að opna sig. Og maður myndu fara til eyja, það væri bara svona,
Herra mínir og frúr, verið hjartanlega velkomin á heiðarleikana í Eyjum. Ég vona þið séu öll opin og einlæg hér í kvöld með beinstífar, pysjurnar og gítarana út eða eitthvað. Ég veit ekki hvernig talaði hann í Eyjum. Skilu, þú frú mín góð, þú unga dama sem ert í Bollagalla og við það að missa meðvitund, hvernig hefur þú það? Svo kæmi bara ykkur stelp, eitthvað svona, ég bara ógæslega hress, ég var hérna. Gleymdi sundóttinu, en sko stelpunar sem sko ógæslega bestu vinkonur mínar, taka mynd. Það hérna leti gera svona neonbóli sem stendur á blautu tussurnar 2015. Finnst smá eins og ég hafi verið að hlutgera mig, en samt bara ógæslega spennt fyrir brennunni. Og svo myndi þetta bara svona ganga hringin, skilji, hvað það væri allt yndislegt. Engum yrði nauðgað. Það gæfist bara ekki tími til þess, þið veitir. Það tekur alveg svona þrjá daga að fara heiðarleika hringin, skilji. Það kemur kannski bara koma aður eitthvað, hei, pst, strákar hérna. Nenni að vera með mér að fremja hrottalegan glæp, ég reyndi með kúlutjald sem getum hendi fyrir hennar konu og svift hana sjálfræðinu og komist upp með það af því að dómskerfið glatað. Fyrirgjöfur ekki allt í lagi með þig eða? Viðstu ekki að það heiðarleika hringur hérna niður í dalklokkan 12 og hann Kitty hérna, Kitty Kottu, hann Kitty hérna ætlaði að tala um það hvað verið leiðilegt að vera lesblindur og sjálf hann langar mig að opna mig skilnað foreldra minn í fyrsta skipti. Ég bara, má ekki vera að þessu kjaftaði, vertu sæll. Svo væri fólk líka, fólk væri orðið svo góðir vinir. Þið vitið, þennan væri bara svona, ha fyrirgjöf, hvað sagðiru? Ráðast á hana Margréti hérna? Ert þú ekkert að hlusta eða? Ert að tala um hana Margréti sem sagði okkur í gær, hún hafði verið lögð í einelti æsku? Margréti hérna sem átti í storma sem sambandi við föður sinn sem spurði hann ítreka hvort hún væri ekki sexy? Ertu að tala um hana Margréti hérna sem átti rækjuverksmiðuna sem brann í fyrra og gerir vinabönd í frítíma sinn? Hún vinkonu mín, ég með þrjú vinabönd frá henni. Djöfisins ófreskja þín. Ég veit ekki með þig en ég og Kitty Kotti hérna, ég og Kitty við komum hingað í dalinn til að vera heiðarlegir við sjálf okkur aðra. Og núna ég ekkert eitthvað svona að reyna að kenna ykkur en finnst ykkur þetta svona fyndi í alvöru þegar að taka mig á taugum, stelpur? Við erum að tala um nauðganir, þið eigið að vera hræddar, það eru þið sem eigið að vera að labba út núna, sko. Allavega. Hérna, já, ég vil ekki eitthvað svona vera að finna ykkur á sökudólga eða kenna ykkur einum en ég meina, glæpatíðin á Íslandi væri sennilega töluvert lægri ef tónlistamenn væri ekki svona ekocentrist fíbl og Hreimur í Land og Sonum myndi meina það þegar hann spyr okkur hvernig okkur líður, skiljið. Og svo líka svo fyndi sko af því að það svo allt svo óheiðarlegt við þessa hátíð, skilu, meira þessa hérna lögin, skilu, eina heiðarlega útihátíðalagi, það hérna lag sem heitir Útihátíð, basic, og það eitthvað svona, illa drukkin, út í skógi, hvar tjaldið, vonandi skemmtið ykkur vel. Á meðan, skilu, lífið yndislegt, aftur á móti, það bara freka mikil einföldun, skiljið. Ef Hreimur vildi okkur vel í raun og veru, þá myndi textin verið eitthvað meira svona, þið viti. Lífið hverfult, vinu minn, það margt sem getur komið upp á já. Þetta bara eitthvað svona grípandi og einfalt, skiljið, sem getur lett að minnið. En lífið ekki það gott. Og þegar maður átt að segja því að það öllum alveg samumann og Hreimi landa sonum, hann ætlar ekki að gera neitt í því til að koma í veg fyrir að vera ráðist á mann, þá verður maður leiður. Og þegar ég var leið, þá hérna fer ég alltaf heim til mín. Gerðu ráð fyrir að ég væri heimilislaus. Ég hefði bara engan stað til að fara á. Ha ha, hún á heimili, ha ha ha. Getur ekki verið, hún var í MR, hún ábyggla á götunni, ha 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 ha. Hérna, þá fer ég heim til mín og ég horfi í spegil. Ég horfi alltaf í spegil þegar mér líður illa, því að þá líður mér vel, þetta. Vel yfir því að vera grönn og symmetrísk. Og það geta náttúrulega sjálfsögðu ekkert allir glaðst yfir því. Þið veitir, ekki eins og telda með sérna gamalt fólk, þið veitir, sem löngu svona búið að missa allt. Form, þið veitir, og eru orðið meira svona abstrakt. Það hefur bara önnur áhuga mál. Það telda með sér hefur áhuga á því að hérna, það hefur áhuga á því að vera á lífi, hérna, safna bjú, fara í uppskurð, borða Napóleons hatt og hérna, og múnsnúða gamalt fólk, það elskar að fara í bakarí
og panta sér eitthvað sem heitir ótrúlega ógagnsæjum nöfnum, þið vitið. Eins og Múnsnúða og Flórentínur, skiluðu. Þegar við heyrtum að þetta Eskimór, þeir eru svona, þeir hafa svona eitthvað svona þúsund orð yfir snjó. Gamalt fólk, það hefur svona þúsund orð yfir bakkelsi. Það eru sætindi og það kaffi og það með því það var rosalega gott að fá eitthvað svona Múnsnúð og kannski Napoleonshatt og nokkra Flórentínur og maður veit ekkert hvað það eru að tala, skiljið. En það er ekkert skrítið að gamalt fólk sé svona mikið á spítulum ef það borðar svona ógeðslega mikið af vínabrauði. Svo ég væri ábyggulega elliheimileg ef ég myndi borða svona mikið af vínabrauði. Og ég fór að hugsa, af því ég held sko, að ein mestu mistök Íslendinga, bara fyrir utan að hafa skrifandi gamla sáttmálan eða eitthvað, sé og fylgist með mér af því þetta er briljant viðskipta hugmynd, sé að hafa ekki gert latabæ fyrir gamalt fólk. Veitir, af því að það eru einhver sem þarf á latabæ að halda, það er það gamalt fólk, af því það er allt svolítið svona aumt og veikt eitthvað. Og hérna, það er líka enginn sem að tekur meira mark á huldufólki en gamalt fólk. Gamalt fólk er miklu móttækilegra fyrir boðskap álfa heldur en ungt fólk til dæmis, af því að þau ólust upp saman. Og hugsa ykkur gamla fólki, það væri allt með svona latabæjabuff á hausnum. Af því að gömlu fólki er eitthvað nákvæmlega sama þó þau séu asnaleg. Gömlu fólki er sama um allt, sko. Þeim er sama þó þau séu ekki kjörþyngd og þó þau séu með latabæjabuff. Gömlu fólki er sama, sko, þó að enginn skilji þau. Í alvöru, amma mín, hún er alltaf að segja ykkur hluti sem bara enginn skil. Hún er alltaf eitthvað svona málsætti, þið viti, alltaf eitthvað svona, hérna, ekki sjóða kálið fyrir en það komið í ausuna, eða hérna, eða elsku saga, hérna, ekki putta þig þegar þú ert nýbúin að skera til í, það er mjög sárt. Sem er endur alveg rétt hjá henni, ég get alveg gefið henni það, ég var hérna, var með brönns um helgina og hérna, alltaf að gera svona jiddískan pottrétt og kom fólk yfir og ég var eitthvað svolítið svona, vondu skapi eitthvað á pyrruð og hérna pabbi sagði við mig, sagði við ekki bara fara inn í herbyggju og fróa þær og kemur út af því að líður miklu betur og ég gerði það, en í stuttumáli sagt þá var það bara mjög sárt, en hérna, en gamalt fólk, já, það hefur svona skrítin áhugamál, skilju, það er ógstlega erfitt að lesa þeim, meðan til dæmis miðaldra fólk, miðaldra konur, þær hafa ógstlega basic áhugamál, þær hafa áhuga á káunum þremur, sem er sko, Keramik, Kórstarf og Kim Larsen. Og úlingar, þeir hafa gaman af því að hérna að panta sér pítsu og mála sér svart í framan og fara inn í herbyggju og fróa sér rosalega oft. Og ég skil það mjög vel, eða þið viti. Þetta panta sér pítsu, ekki það að sjálfsfróun sé ekki flott, það ættu allir að... Já, mjög flott hjá þér. Hérna, mér finnst að allir ættu að prófa það að minnst okkur einu sinni og það getið... Þú getur kannski kennt þeim ykkur tricks eða eitthvað sem að þú ert með. En ég fór að hugsa sko með úlinga. Af því að það er sko... Er þetta eggjastokkarnir á einhverjum? Hérna, með úlinga sko, af því allir hata úlinga. Það hata allir úlinga og þið vitið, meiri sé að guð, það má lesa alla reiði guðs í bólugröfnu andliti 16 ára úlingspilts. Og meiri sé að guð, hann átti úling og hann sko, hann hataði hann svo mikið sjálfur að hann bara köttaði hann út úr biblíunni. Ég er að tala Jesú, úlingsár Jesús, bara köttaði þið út úr biblíunni. Af því að Jesú hefur verið sko algjör fáviti, þið vitið, og eitthvað svona, ég er engetinn, ég er ógstlega spes og ég fór að hugsa sko hvar eru þessi kaflar af því að mér langar svo að lesa úlingsár Jesú og ég fór að hugsa hvort það væri ekki ógstlega fyndið eða eitthvað getið svona skrifa því þetta er eins og Bert bækurnar, þau eru gera svona Jesú bækurnar þau eru svona Jesús og baðstrandagellurnar eða Jesús og falsaða skilríkið eða Jesús fær í fyrsta skipti standpínu í hebresku tíma eða eitthvað. Jesús í píptesti, Jesús fer í SBK, skilji, mögulega þeir eru endalýsa. Jesús puttar óvart kærustuna sína þegar hann er nýbúin að skera til í, skilji. Ég vil bara lesa þessa hluti af því að ég er mjög fróðleiksfús típa, ég vil bara læra. En ég fór að hugsa, já, hvað Jesú hefur verið mikill fáviti af því að hann hefur alltaf verið eitthvað svona
Þegar hann er alltaf verið eitthvað að fara fram og sækja eitthvað vatn og verið eitthvað að brugga, skilja þið sjálfur. Svo hefur Jósef komið heim og verið bara, Jesú, hvað í anskotanum ertu að gera? Ertu að breyta vatn í vín? Ertu að drekka, drengur, áttu ekki að vera í skólagörðanum með eitthvað? Hann eitthvað, þegi þau, þú ert ekki pabbi minn í alvörinni. Ég hata þig, ég er farin inn í herbyggi að fróa mér. Ég væri til í að vera þetta með ykkur í allt kvöld og tala sjálfsfróun og þig sérstaklega. En dómararnir, eru ekki búin að... ok, maður að herða, ég segi sjálf segið þið fróun, sjálf! Þetta er það skrýtnasta sem ég hef gert, sem uppistandari. Sko, ég veit ekki einu sinni hvort þetta sé löglegt, sko. Kannski er einhver hérna inni sem er bara 12 ára og er ógislega gáfar og hefur farið fram um bekk og bara heyrum þetta núna, bara hvað er hann þetta? Sjálfsfróun, hvað er það? Fer heim að googla og fróa sér og eitthvað. En hérna, en ég ætla ekki að hafa þetta lengri í bili. Ég ætla bara að þakka ykkur fyrir að hafa klappa fyrir því þegar ég fór úr ullapeysu í tilraun minni til að vera glæsileg sem þú. Og ég ætla að óska ykkur til hamingju með að vera svona rík og falleg og geta haldið partí í Eldborg. Og mér finnst yndisleg. Og nú er svona ungt fólk komið og ég bara vona að þið haldið áfram að fróa ykkur og fáið margar fullnæðingar í framtíðinni og stelpur gefletturinn er til og strákar þið fyrir bara að finna hann og hérna er mikrofónin þinn. Þökkum sögu aftur fyrir, gott klapp. Jæja, kæru verslingar, það fer að styttast í að vælið klárist núna og má ég heyra hvernig ykkur fannst þetta væl? Heyrðu, rétt áður en dómarar koma og kynna fyrir okkur úrslitin þá ætlum ég að fá að þakka nokkur verslingum fyrir mikla hjálp sem þið lögðu og við ætlum að byrja á Andriu Björs og Helinu, við ætlum að gefa þeim eina blómönd. Klappa fyrir þeim! Glæsilega stúlkur hér á færð. Og þær eru sýningastjórar okkur í kvöld og sá til þess að keppendur, dómarar og allir voru á sviðinu á réttum tíma. Næstur á sviði ætlum að fá hana Vöku og Sveinbjörgu fyrir að stjórna þessu svakalega opnunaratrið. Gefa þeim gott klapp. Þær þurfa meira klapp. Við ætlum að fá hann Hauk Kristinsson sem að sá í raunum allt grafískt efni og er í raunum bara stoð og stytta nemendafélagsins. Gefið honum frábært klapp. Og eins og kynnarnir komu hérna áðan þá værum við ekki hérna nema fyrir Þórunni. Ég hefði aldrei náð að panta þetta hús, ég hefði endað með ykkur íþróttasalnum í MR eitthvað. Þannig að við ætlum að fá Þórunni Sölk á sviðið og klappa vel fyrir henni. Jæja, næst kemur uppáhalds fólki okkur á svið og það eru þetta keppendurnir. Fá alla keppendur núna inn á svið. Má ég heyra í ykkur, meira klapp! Jæja, það er komið að mómenti sem að mjög margir eru spenntir eftir. Og ég veit að það fór á stað símakosning áðan og það náði ekki allir að hringin, en við fengum nógu góðan fjölda til þess að vita hvaða atriði verður atriði kvöldsins. Og ég með það hérna í þessari tölvu, ég ætla að byrja logum að halda á mikrofónum meðan ég opna þetta. Woo!
Eigum við að tilkynna atriði kvöldsins sem fékk 30% allra atkvæða. Má ég heyra, hver vann þetta? Má ég heyra? Heyrðu, atriði kvöldsins með 30% atkvæða fjölda eru Not Broke. Gefa þeim frábært klapp. Brú, brú. Og þeir fá verðlunni sín í næstu viku. Já. Síðan eru náttúrulega fimm einstaklingar sem gerðu þetta væla því það sem það og við ætlum að fá að sviðið hljómsveitina. Gefa þeim frábært klapp. Hæra! Yeah! Var ætlaði hljómsveitin að sína hvað hún gæti? Jæja, ef við ekki bara fá dómaran á svið? Nei, heyrðu þið, vá. Ok, heyrðu, hérna Einar ætlar að byrja að tala. Já, mér langar bara svona fyrir hönd dómnefndarinnar að segja hér örf og orð áður við komumst að því sem að skiptir öllu máli. Fyrsta lagi bara að fá að þakka fyrir að vera með ykkur inn í kvöld. Þetta alveg ævintýralega mikli talentar, frábær hljónsveit, frábærir og skemmtilegir kinnar og þetta, allt þetta glæsilega fólk hérna sem að keppa, þetta alveg með ólíkindum. Ég verð að segja það. Það byrðum ekki að gefa þeim gott klapp, allveg þessu góða fólki. Og þetta nú ekki fyrsta söngakeppnin sem ég dæmi og ekki þetta góða fólk sem var með mér í þessi störfi kvöld. Ég get fullum fettum sagt að þessi þrjú atriði sem eru hér efst á blaði hjá okkur í kvöld eru þau bestu sem ég hef séð til þessa í sambærilegri keppni. Og til að bæta gráan og svart og þá var ég hér á tónleikum með Paul Young fyrir 3 árum síðan. Og öll atriðin í kvöld voru betri en hann. Þannig að foreldrar og þeir kennarar og fulltrúar skólan sem eru hér í kvöld með hefur sannarlega verið ánægð með þetta frábæra hæfileikaríka fólk. Viltu segja eitthvað við Birgittu árum við höldum áfram? Þeir elska þig, það bara þannig. En að ég elstur og Mér líklegt að ég deyja á hérna kvöldi klárist, þá var ég beðin að byrja. Já, herri, það var svo langur list, já, það þess að ég held ég myndi ekki. Ég valdi stysta listan. Já, sem sagt, í verðlaun fyrir þriðja sæti kvöld, það er það sæti sem ég ætla tilkynna hér, á stóra sviðinu Hörpu. Og þið horfir bara á fótaburðin hjá Friðrik, já, meðan ég les. Það 5.000 krónur gjafabréf frá Galleri 17, gjafabréf frá Hlölla, gjafabréf frá Tónastöðinni, Bragðarefur á Gullnesti, ég tek hann, 2 gjafabréf á Hamborgarbólu Tómasar, gjafabréf á Fispa, við erum undir að missa því, það kannski við fyrir Eirík förum með, vörur frá snyrtistofunni Gyðjunni og gjafabréf frá Dominos. Og ég nú ekki að velja handahói. En í þriðja sæti Rut Tómasdóttir. Til hamingju, ekki gleyma að kyssa alla. Herðu, í öðru sæti
öðru sæti. Jó, ætla bara að passa að sjá engina sem stendur hérna. Ætla þú að dansa líka og lesa upp eða vilt ég lesa upp fyrir? Já, ég ætla að dansa og ganga og tala samtímis og lesa upp fyrir ykkur þennan lista. Í 10.000 króna gjafabréf frá Gallerí 17. Gjafabréf á hlölla og gjafabréf á tónastöðina. Hamborgara tilbóð á Gullnesti. Tvö gjafabréf á hamborgarabólu Tómasar. Gjafabréf frá Fishbar og vörur frá snyrtistofunni. Gyljan, gyljan, fylir gyðja, ó. Og gjafabréf frá Dominos. Nema hvað, takk fyrir, ég var brjálu þögnalæti og ég er að geða upp fyndin, tjöður fyndin. Ég er jafna með. Heyrðu, nema hvað. Í öðru sæti. En magnaðar hamistöðu. Ari Páll Kálsson! Jæja, uss. Eitt sæti eftir. Og ég get sagt ykkur það að þetta var ógeðslega erfitt. Ég veit að dómarar segir þetta alltaf þegar, hérna, þegar kynna úrslit, en við vorum virkilega hérna, með fjögur atriði að reyna að troða þeim í þessi þrjú sæti. Og þetta var mjög erfitt. En áður ég segi ykkur. Hver er sigurvegarinn hér í kvöld? Takk fyrir frábæra keppni, kynnarnir, söngvararnir allir, takk kærlega fyrir og fyrir okkur. Æðislegt, alveg stórkostlegt. Og ég meina, já. Ég meins að stressa að segja frá þessu, sko. Ég þarf víst að segja hvað er í velun og ég ætla ekki að syngja það. Ég ekki alveg nógu kúl. Taka þetta hérna. Það verður umkvæm seinna. 10.000 króna gjafabréf frá Kormáki og Skildi. Gjafabréf frá Dominos. Tryggja rétta gjafabréf fyrir tvo í Perlunni. Dekur og snyrtivörur frá snyrtistofinu Gyðjan. Gjafabréf frá Fishbab. Gisting fyrir tvo á samt morgumat á gistiheimilinu Sunna. Þetta stefnur allt í eitthvað mjög notalegt hérna. Gjafabréf á hamburgarabúllu Tómasar, bragðarefur og hamburgaratilboð á Gullnesti. Zoom H2, hljóðupptökutæki frá tónastöðinni. Gjafabréf á Hlölla, Sennheiser heyrnartól. Að vera mæti 69.900 krónur frá Paf. 15.000 krónar gjafabréf frá Gallerí 17, mikrafón að sjálfsögðu frá Hljóðfarahúsinu. Húðvöru gjafakarfa frá gamla apótekinu. Þetta er ekkert smá verðlaun. Hvað segir þið? Eruð orðin spennt? Hver er að fara að vinna þetta hér í kvöld? Sigurvegari kvöldsins er Bjarni Daníel Þorvaldsson. Og til þess að klára kvöldið þá ætla Bjarni að syngja sögulagi einu sinni enn og ég heyru brjálu fagnalæti
could have been your star. You listen to people who scared to the death, and from my heart, strange that you were strong enough to even make a start. You'll never find the peace of mind till you listen to your heart. People, you can never change the way they feel. Better let them do just what they will, for they will. If you let them steal your heart from you, people will always make a lover feel a fool. But you knew I loved you. Could have shown them all. We should have seen love through. You fooled me with the tears in your eyes. You covered me with kisses and lies. So bad. Gonna be a star. I'll pick up the pieces and mend my heart. It's strange that I was wrong enough to think you'd love me too. It must have been a kiss and a fool. You must have been kissing a fool. I said you must have been a kissing a fool. But remember this, every other kiss that you'll ever give, on its evil. But you need the head of another man, what you really can to run away. I will wait for you like I always do. There's something there that can't compare with any other. You are fine. I'm never gonna be a star. I'll pick up the pieces and mend my heart. It's strange that I was wrong enough to think you'd love me too. You must have been a kissing a fool. Oh, you must have been a kissing a fool. Must have been kissed. I fooled.